Ini sakit ya. Ini sakit. Sakit? Enggak. Relax. Ya. Oke, Mas ya. Itu kan sakit barusan ya. Tak tes lagi ya. Nah ini, bunyi ini. Gluduk. Hasil nih rusak nih. Bagus. Nah ini gisal. Itu yang keras nih. Bagus. Oke. Sekarang leher ya. Nah, udah mulai berkurang sakitnya kan? Nah, oke. Bagus. Tahan nafas. Nafas. Oh, itu dia. Itu dia. Bagus sekali. Ini dia. Yes. Aduh mau keplok. Sama di dalam di sini keplok ya. Oh, kena saya sakit ya, Bu. Mana belum nih? Ya rod, enggak benar. Ini jatuh, bukan karena tidur. Ini sakit? Enggak sekarang? Sakit? Jatuh ini. Ini masuk loh sini. Tulang bahunya agak naik dia. Tapi ini pernah nahan gitu. Itu tak mungkin dah gitu. Kalau sampai segitu ya. Mungkin ya tidur kan. Nah mungkin nih kalau tahan nafas. Lepas. Itu dia. Mas. Lagi sekali. Bagus. Itu dia kan. Kita nyorot asli menghadap ke sana, nyelangkang. Sini, Pak. Nggak sadar gitu, biasa. Wah, sing kengken, enggak, selamat. Mau keluar kapak gitu ya. Tidak sana. Tanya apa? Tanya kalau ditahan. Itu dia. C2 itu yang buat pusing. Ini sekali, itu. Itu dia C3. Itu baru salah tidur dia. Itu asli salah tidur dia. Terus? Itu dia.